Webare munonga okureeba Tayari West kandi na ahabw'amakuru ag'eshaaha egi. Niinye Job Kato kandi egi eshaaha ndi ahari Katunguru Landing Site, egi n'erikugaita ahari Kazinga Channel erikugaita Lake Edward na Lake George. Nitwenda kugambaho na Omwami Tadeo, ogu niwe arikukurira abashohi narishi abajubi aha mwaro ogu kutugambira embeera ei barikurabamu nk'abajubi, gavumenti oku ebayambire na n'ebizibu ebiriho. Chairman. Enyimaho Purezidenti akemereza okushoha aha nyanja ahu baabaire harimu amahe. Nitwenda kureeba embeera eriho obwahati neeha imwe nk'abajubi. Embeera eriho obwahati, ok Purezidenti akakora kurungi kwemereza obukiiko n'amahe agabaire gari aha maizi akurugiirira aha mikoro ei yareebire kureba ngu teri nungi aha maizi. Beitu kandi taratuteereire kugamba ngu enyanja erakumibwa baahi. Hati buri omwe ekiragiro kya purezidenti obu kyaziireho, abantu boona baashoha nk'oku barikwenda. Tukaba itwe nk'abeebembezi b'omwaro tukaba tutaine bushobozi bw'okugamba ngu ogu tumutangye rundi ogu tumukore ki, kureka buri omwe akashoha nk'oku yaaba naayenda kushanga ngu ekiragiro, purezidenti yaamara kugamba ekigambo nikiba kyaba ekiragiro. Embeera hati obwahati eri eiha bwanyima y'abantu amahe kurugaho? Embeera ni mbi kureka nitusaba gavumenti kureba ngu yatwanguhizaho obukiiko obu turikuhurira neekomesa baija batuyamba bakoma obukiiko amaizi gagaruka omu mbeera yaago. Beitu shaaha ezi embeera teri nungi aha mwaro, enshohera ni mbi, buri omwe naashoha nk'oku yaayenda, n'obwato obukye noobureeba omu maizi niburaba toine kukora akakwate, ori omwebembezi beitu nootiina ekiragiro kya purezidenti eki yaataireho. N'ahabw'ekyo purezidenti nitumusiima kugamba ngu akatuteeraho ebiragiro by'okutuyamba aha maizi. Naaba n'abakukora aha by'okuteekaho obukiiko batwanguhizemu baije bakomese obukiiko kureba ngu embeera yagaruka omu nteeko. Bwanyima y'okushoha na n'okwihamu obw'enyanja bukye, iwe nka chairman n'akakiiko kaawe nimutaho mbeera ki nari shi nimutaho muringo ki kureeba ngu ebyenyanja omu nyanja egi na n'aha site egi byagumamu tibyahwamu omu kaanya kakye? Ebyenyanja mbwenu yaaba haziire akakiiko, ahabw'okuba shaaha zinu akakiiko akariho n'akabajubi kandi tikakwizibwa kukora operation yoona omu maizi. Kyonka yaaba gavumenti nk'oku yaagambire neeza kuteekaho obukiiko bw'abasohi kandi abasohi kukomereraho abantu baabo abu barikwenda kureba ngu nibabatwara, nikiija kutuyamba baaba baizire bakakomesa obwo obukiiko tukareba ngu embeera yagaruka omu maizi. Ahabw'okuba shaaha ezi itwe n'ekyenyanja nikikubura ekyokurya ahabw'okuba noshanga obwenyanja ni bukye, buri omwe aine akatimba aku arikwenda kushwesa, manifira zoona zirimu omu maizi. Hati nituteerera omuranga gavumenti nk'oku yaataireho puroguraamu y'okukomesa obukiiko etwanguhizeho naitwe kunu omu myaro za kunuya baije batwegyese enkora ei turakomemu obukiiko tutandike n'emirimo kureba ngu zagyenda kurungi ahabw'okuba gavumenti nitwenda ngu enkora ei etukoriireho nk'abasohi neeza kutuyamba omu biro by'omu maisho yaaba etaireho ebiragiro byayo. Kandi abasaija tukabigyenderaho. Tadeo, Abataka abu nkureeba nindeeba waaza kureeba aha mwaro ogu ebipapura birimu omu maizi, ebicupa bya purasitika nana ebindi bintu oburofa bwingi. Ebyenyanja tibikuza kufa mukabura ahu mwiha ekyokurya? Ebyenyanja byo tutaireho omuringo gw'okugamba ngu tuteerere abantu baitu kureba ngu baarinda obuyonjo kandi n'ebitwetoreire ahabw'okuba turiyo nitugambira abantu kunaga purasitika omu maizi ni kibi kandi nikitiisa eky'obuhangwa n'ahabw'ekyo abantu bariyo niba Nibakiteeka omu nkora kureba ngu tibayongera kuteeka kunaga purasitika omu maizi, kuteekamu mbwenu oburofa obutakwetagisa omu maizi kureba ngu bwazamu bwasiisa eby'obuhangwa, sabuuni nk'ebyo tubatanga abantu abakuba nibenda kwozya nitubagamba boozye mita nk'ibiri omu maiso kureba ngu sabuuni etakasendera nkahi omu maizi ekasiisa eby'obuhangwa. Akatare k'ebyenyanja kariho abantu nibagura kandi naimwe nimuguza? Akatare k'ebyenyanja ko kariho, abantu nituguza n'abashuubuzi nibagura nibatwara omu butare. Webare munonga Ssalongo kandi ogu niwe chairperson narishi orikukurira abashohi narishi abajubi aha mwaro ogu ogwa Katunguru landing site erikuri eri ahari Kazinga Channel kandi egi Kazinga Channel niyo erikugaita Lake Edward hamwe na Lake George Bakangarire omu studios bakutware omu maisho. Otakarugaho nyowe naba ndi Job Kato kunu ahari Katunguru landing site.